A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuoz Orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie corc aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz dongh zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv nyei baengh orn, tov Ziouv nyei njien-youh yietc taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei ziangh maengc, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv. Mv gunv mbuo haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv bun, tov Ziouv mbenc bun, tov Ziouv ganh liuc leiz dongh mbuo dauh dauh qiemx zuqc nyei. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv Da'nyeic Bide da'yietv zaang da'yietv taux da'feix yiemc. Da'yietv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc, duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Mienh muoz aac, Bide jiez gorn fiev Da'nyeic Bide naaiv zeiv fienx longc Simon Bide naaiv norm mbuox. Mv baac yiem wuov da'yietv buonv Bide Sou, Bide kungx longc Bide wuov norm mbuox hnangv. Simon naaiv norm mbuox se ninh cuotv seix domh mienh tengx ninh cuotv daaih nyei mbuox. Bide maaih eix leiz gorngv la'bieiv, se dongh Ziouv Yesu tengx ninh cuotv daaih nyei mbuox. Yiem naaiv Da'nyeic Bide naaiv i norm mbuox ninh zungv fiev jienv naaiv. Simon se mau haic wuov dauh m'jangc dorn, caux Bide maaih qaqv nyei m'jangc dorn. Maiv maaih qaqv nyei m'jangc dorn caux maaih qaqv henv nyei m'jangc dorn. Yiem naaiv Da'nyeic Bide, Bide fiev fienx nyei ziangh hoc bun cing ninh benx naaiv deix i nyungc mienh. Naaiv tengx mbuo gengh haih dingc hnyouv gorngv ninh se wuonv haic nyei m'jangc dorn, caux ninh se mau yaac zuqc weic Giduc ding daic wuov dauh m'jangc dorn. Yiem naaiv Ging-Sou fiev gorngv, Simon Bide zoux Yesu nyei bou yaac zoux gong-zoh. Bou naaiv joux waac maaih eix leiz se a'hneiv fai buangv hnyouv zoux bou. Bide maiv gorngv ninh se yietc dauh mienh gox yaac zoux hlo yiem jiu-baang. Mv baac Bide gorngv taux ninh ganh se a'hneiv zoux Giduc nyei bou, caux zoux yietc dauh Giduc nyei gong-zoh. Ninh maaih nyei hatc maaz se yiem naaiv aqv. Samx mangc longx nor, Bide maiv gorngv kungx ninh ganh nduqc dauh zoux Giduc nyei gong-zoh hnangv. Bide gorngv maaih camv dauh nyei gong-zoh, mv baac ninh se zoux yietc dauh gong-zoh. Ging-Sou aengx gorngv, caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Peix fuc haic yiem naaiv Bide longc sienx fim naaiv joux waac. Yie hnamv daaih Bide gorngv kaux zien leiz, dongh mbuo heuc kuv fienx. Hnangv Bide oix gorngv mbuox mbuo, meih duqv liuz aqv, se yiem meih ganh oix weic kuv fienx hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz aac, maaih yiemc mienh ninh mbuo sienx ei nzengc Kaa^win sienx nyei waac. Yie heuc naaiv jauv mienh gorngv Kaa^win^nitv. Ninh mbuo gorngv, meih duqv Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih ndaangc, meih cingx duqv njoux. Yaac gorngv, se Tin-Hungh ceix sienx fim bun meih liuz, meih cingx daaih haih sienx. Naaiv deix jauv yie ganh zipv deix baav nyei, mv baac yie corc oix dengv jienv Ging-Sou gorngv duqv mengh haic nyei waac gorngv taux dauh baav maiv haih daaih sienx kaux Giduc nyei mienh. Mangc wuov Da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang 15 taux 16 yiemc. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc, se hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hnyouv nor. Mv baac haaix dauh fin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Dongh gorngv taux mv baac haaix dauh fin daaih lorz Ziouv, wuov zanc wuov dauh za'gengh oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh ndaangc. Wuov kuaaiv ndie cingx zuqc zorqv nqoi mi'aqv. Se gorngv ih hnoi meih corc maiv gaengh sienx, meih maiv haih gorngv, weic zuqc gorn-baengx zoux bun yie maiv gaengh haih dingc hnyouv sienx. Gengh zien se weic meih nyei zuiz zoux bun meih maiv haih dingc hnyouv sienx. Haaix dauh fin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc tengx koi nqoi buang hmien wuov kuaaiv ndie. Maiv gunv haaix zanc meih mbenc jienv nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv yaac mbenc jienv tengx meih aqv. Tin-Hungh za'gengh oix njoux meih. Tin-Hungh nyei za'eix se maiv oix bun haaix dauh baamh mienh zuqc mietc. Ih hnoi se haaix dauh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih nduqc nyungc hnangv dongh Tin-Hungh oix bun meih zoux duqv se sienx kaux. Tin-Hungh zungv maiv heuc meih oix zuqc fioux ganh cing-nzengc ndaangc cingx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih za'gengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix tengx nzaaux nzengc meih. Ging-Sou gorngv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor duqv daaih? Kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix zanc mbuo daaih sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh ziouc bun mbuo jaa caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mbuo maiv hnangv daix jiex mienh nyei zuiz-mienh, duqv guangc liuz zuiz ziouc bungx nqoi nyei mienh. Mbuo yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv caux Giduc juangc Ziouv, yaac duqv Tin-Hungh funx mbuo se benx ninh hnamv haic nyei naamh nyouz. Da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaax camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Ging-Sou gorngv tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaax camv jienv faaux. Mienh muoz aac, en caux baengh orn m'daaih zanc-zanc hnangv naaiv mbaih jienv daaih. Mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en ndaangc. Gorngv Tin-Hungh njoux mbuo se weic Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei kuv sic fai mbuo puix duqv njoux nyei mienh fai mbuo maaih nyei haaix nyungc longx haic nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic zuqc Yesu Giduc ganh yaac hnamv haic mbuo zuiz-mienh, cingx laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic div mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Giduc cingx haih tengx mbuo duqv njoux. Hnangv Tin-Hungh njoux mbuo se weic Tin-Hungh nyei en. Haaix zanc meih daaih sienx kaux Giduc Yesu, Tin-Hungh haih njoux meih aqv. Meih duqv njoux se maiv zeiz bangc meih ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic fai fioux haaix nyungc gong-daqv nyei sic. Haaix zanc duqv Tin-Hungh nyei en, meih ziouc haih maaih Tin-Hungh nyei baengh orn yiem meih nyei maengc. Naaiv se dongh Baulo yaac gorngv taux nyei sic. Yiem wuov Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv yie aengx oix gorngv nzunc gorngv, mbuo maiv haih funx gorngv Simon Bide se maiv maaih wuonh zaang nyei mienh. Ei mbuo buatc yiem 1 Bide fiev nyei daauh zeiv nangv nyei fienx, Simon Bide gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv gauh camv jiex dauh dauh fiev Siang-Ngaengc Waac nyei mienh. Bide gorngv nyungc baav sienx nyei jauv, dongh maaih fiuv-nzaeng camv nyei jauv daaih, hungh heic nyei gorngv duqv paaix mengh haic. Bide gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux. Mv baac hnangv haaix haih jaa camv jienv faaux? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Tov mbuo aengx nzuonx daaih mangc naaiv joux waac, hiuv fai wuonh zaang naaiv joux waac. Yiem naaiv zeiv fienx mbuo oix zanc-zanc buangh yiem naaiv. Weic yiem naaiv zeiv fienx naaiv joux se longc jienv haic. Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv yiem wuov Fi^lipv^poi 3 zaang 10 yiemc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Hiuv Giduc Yesu hnangv, mbuo maiv daan sienx Ziouv Yesu hnangv, mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Yesu. Ih zanc Yesu Giduc se zoux ziangh jienv wuov dauh Njoux Ziouv, dongh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung wuov dauh Ziouv. Mienh muoz aac, douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh Ndaa^ni^en fiev jienv gorngv, Ndaa^ni^en 11 zaang 32 yiemc, Mv baac dongh hiuv duqv ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov deix mienh oix yiem wuonv, zungv oix ngaengc jienv ninh. Meih maiv haih zoux haaix nyungc gong weic fu-sux Tin-Hungh cuotv liuz meih hiuv duqv Giduc ndaangc. Naaiv nyungc wuonh zaang hnangv haaix nor daaih taux meih daaih? Mv baac Bide zungv maiv bun meih corc hnamv maiv mengh baeqc taux naaiv aqv. Meih hoqc ziangx naaiv buonv sou, meih ziouc hiuv aqv. Meih hiuv Giduc se weic meih hiuv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz aac, Bide fiev gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Bide longc epignosis wuov joux waac maaih eix leiz se lengc jeiv haic nyei wuonh zaang. Naaiv nyungc wuonh zaang se yiem Singx Lingh daaih, se Singx Lingh dorh Giduc nyei nyungc-nyungc daaih taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv naaiv se Giduc nyei zien leiz. Yie hnamv daaih meih haih hiuv duqv Giduc gauh longx jiex. Meih hiuv duqv meih nyei longx jiex wuov dauh loz-gaeng doic, Giduc yaac dongh meih haih gaamv duqv gorngv mbuox meih nyei nyungc-nyungc jauv bun ninh muangx, dongh meih ganh zungv maiv gaamv gorngv mbuox meih nyei m'sieqv dorn nyei sic. Gauh longc jienv jiex nyei se hiuv duqv Giduc se dongh hiuv duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Ziouv. Mbuo haih hnangv naaiv hiuv duqv Giduc, mbuo zungv oix zuqc siang-yungz jiex daaih ndaangc. Hnangv Simon Bide gorngv, 1 Bide 1 zaang 23 yiemc, Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Herbert Bigger. Ninh gorngv, ninh duqv njoux liuz, ninh ziouc mingh Ging-Sou horqc, oix doqc Ging-Sou weic oix hiuv duqv ninh buangh nyei jauv-louc se hnangv haaix nor. Naaiv bun cing meih maiv gaengh hiuv Ging-Sou ndongc haaix, meih yaac haih bungx hnyouv yaac sienx kaux Giduc duqv nyei. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv ceix nyungc-nyungc bun meih caux yie yiem naaiv seix zaangc qiemx longc nyei ga'naaiv, weic haih gan longx Tin-Hungh. Yie ganh za'gengh oix siouv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo maiv haih gorngv Tin-Hungh maiv duqv mbenc mbuo nyei maengc daaih weic Tin-Hungh. Yiem Giduc gu'nyuoz Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc weic mbuo nyei maengc haih ziangh weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Mienh muoz aac, yiem naaiv mbuo aengx buatc nzunc hiuv duqv wuov joux waac. Se gorngv mbuo nyei maengc hiuv duqv Giduc nor, yiem naaiv seix zaangc mbuo ziouc za'gengh haih ziangh jienv yaac za'gengh haih benx yietc dauh kuv mienh. Yiem naaiv baamh gen za'gengh kungx naaiv nduqc nyungc za'eix hnangv dongh mbuo haih zorc longx mbuo nyei maengc. Maaih longx haic nyei eix leiz se dongh mbuo hiuv duqv Yesu Giduc hnangv. Mbuo hiuv duqv Giduc dongh heuc mbuo daaih zipv yaac caux ninh juangc buonc ninh nyei njang-laangc. Maaih eix leiz se bun mbuo haih hnangv Ziouv Yesu. Ging-Sou gorngv caux ninh longx nyei yietc zungv. Maaih eix leiz meih ziouc haih gaamv duqv maaih maengc longx haic nyei ziangh maengc. Mbuo maiv zuqc gamh nziex jienv ziangh naaiv seix zaangc. Maaih ziex nyungc oix bieqc taux meih nyei maengc, mv baac meih yaac za'gengh oix zuqc souv wuonv yiem meih sienx nyei leiz caux puix meih nyei maengc. Ih zanc mbuo za'gengh qiemx zuqc hnangv naaiv maaih longx haic nyei maengc. Mbuo kungx maaih nduqc nyungc za'eix haih duqv se oix zuqc hiuv duqv Giduc Yesu. Naaiv se Tin-Hungh mbenc bun mbuo haih duqv nyei za'eix se weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Mienh muoz aac, weic haaix diuc Simon Bide cingx heuc Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv jaaix haic nyei waac? Bide nyei daauh zeiv fienx, Bide gorngv taux mbuo duqv zipv jaaix haic nyei sienx fim. Ih zanc yiem naaiv da'nyeic zeiv fienx, Bide aengx gorngv taux Tin-Hungh laengz jaaix haic nyei waac, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei maengc waac. Tin-Hungh jaaix haic nyei ngaengc waac caux mbuo, Bide heuc ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Hnangv naaiv norm nyungc zeiv nor, Yo^han 6 zaang 37 yiemc, Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh, yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Caux yiem Matv^taai 11 zaang 28 yiemc, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yesu tengx zuoqc liuz mbuo nyei zuiz aqv, mbuo ziouc duqv hitv kuonx, maiv zuqc kouv aqv. Matv^taai 11 zaang 29 yiemc, Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se maiv zuqc kouv weic zuqc mbuo fongc horc mbuo ganh bun Giduc mi'aqv. Aengx maaih joux laengz nyei ngaengc waac, Yo^han 14 zaang 6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Aengx maaih joux longx jiex nyei ngaengc waac taux yietc liuz nyei maengc. 1 Yo^han 5 zaang 12 yiemc, Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. 1 Bide 1 zaang 23 yiemc, Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Naaiv deix yietc zungv longx haic nyei ngaengc waac weic mbuo hiuv Yesu Giduc yaac sienx kaux ninh cingx duqv daaih. Ging-Sou aengx gorngv, Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndotv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Mienh muoz aac, naaiv bun cing mbuo haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv longx jiex nyei zien leiz, haaix zanc meih duqv siang-yungz jiex, meih ziouc haih duqv Tin-Hungh bun daaih zuangv Tin-Hungh nyei nyungc zeiv. Se maaih eix leiz zuangv Tin-Hungh, maiv dungx bun haaix dauh haih nduov zuqc meih gorngv, Giduc mienh nyei maengc mbuo ganh haih zoux duqv fai zoux maiv duqv nyei sic. Maiv gunv zoux haaix nyungc fai maiv zoux, meih m'daaih maaih Giduc nyei maengc ziangh jienv yiem meih nyei. Meih zungv zipv Tin-Hungh nyei fiem-fingx mi'aqv. Maaih maengc zuangv ninh, meih yaac qiemx zuqc hnangv naaiv. Ging-Sou aengx gorngv, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Aengx maiv lauh Bide oix gorngv taux dongh biaux ndutv baamh gen la'hlopv haic nyei zuiz wuov deix Giduc mienh. Baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic caux baamh gen waaic haic nyei sic, naaiv deix i nyungc za'gengh maiv fih hnangv yietc deix. Baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic se dongh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz nyei sic. Baamh gen waaic haic nyei sic se yiem meih nyei hnyouv ga'nyiec nyei sic. Se gorngv meih biaux ndutv naaiv baamh gen waaic haic nyei sic, meih za'gengh oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei siang-fiem fingx. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei siang-nyungc zeiv naaiv, bun cing mbuo biaux ndutv baamh gen waaic haic nyei sic caux yiem hnyouv hanc zoux nyei sic. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih siang-yungz jiex daaih duqv maaih Tin-Hungh nyei siang-fiem fingx aqv, naaiv meih corc maiv gaengh biaux ndutv meih nyei loz-fiem fingx. Hnangv mbuo Giduc mienh ziouc oix zuqc zanc-zanc borngz caux mbuo nyei loz-maengc nyei fiem fingx. Maaih longx haic nyei nyungc zeiv yiem wuov Ging-Sou, dongh Ziouv Yesu beiv jienv gorngv taux dingx laaih mingh wuov dauh dorn-faix. Yiem wuov Lugaa 15 zaang 11 taux 32 yiemc, samx mangc longx deix mbuo oix buatc wuov dauh dorn-faix ei jienv ganh nyei loz-fiem fingx haih cuotv mingh go nyei zingh. Ninh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, longc nyaanh camv nyei weic lorz hnyouv qiemx zuqc nyei. Ninh yaac aengx ndortv njiec taux ndoqv, oix zuqc yiem wuov dungx njoh. Mv baac ninh corc maaih deix ninh die nyei fiem-fingx. Ninh nyei die maiv hnangv ninh nor yiem wuov dungx njoh yungz dungz. Ninh nyei die yiem wuov butv-zoih mienh nyei domh biauv. Ninh nyei die se kuv mienh hnamv cing-nzengc nyei sic. Ninh hnoi-hnoi maaih lai-hnaangx buangv die. Se gorngv naaiv dauh dorn-faix ninh maiv gorngv, Yie jiez sin nzuonx mingh lorz yie nyei die, zungv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv dauh dorn-faix se wuov dauh butv-zoih mienh nyei dorn. Yiem wuov dungx njoh maiv maaih yietc dauh dungx hnangv naaiv gorngv oix nzuonx biauv mingh lorz ninh nyei die. Mbuo buatc yiem wuov 2 Bide 2 zaang 22 yiemc, m'nziex dungx haih nzaaux sin fioux nzengc daaih ninh m'nziex fiou-zengv nyei mienh, yaac zoux dauh yietc norm jiu-baang nyei mienh, fai ninh zungv zoux dauh tengx jiu-baang mbenc gong nyei mienh, fai zoux dauh zunh doz mienh, ninh yaac haih benx dauh dungx haih mingh yiem wuov norm dungx njoh nyei. Mv baac naaiv dauh dorn-faix ninh corc maaih ninh nyei die nyei fiem-fingx nyei. Nqa'haav ninh zungv haih goiv hnyouv nzuonx biauv mingh lorz ninh nyei die. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih caux yie, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov zanc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx aqv. Haaix zanc Tin-Hungh longc Ging-Sou ninh nyei waac caux mbuo gorngv waac, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac haih bun zien leiz haih yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih zien nyei. Bide ninh gorngv hnangv naaiv, eix leiz se mbuo taux naaiv, bun cing mbuo kungx jiez gorn yiem Giduc nyei siang-maengc hnangv. Mbuo duqv njoux liuz nqa'haav corc aengx maaih ziex nyungc camv nyei. M'nziex meih hnamv maiv mengh baeqc, weic mbuo duqv njoux liuz jiex mingh corc aengx maaih ziex nyungc camv nyei. M'nziex meih jangx duqv nyei. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, Ging-Sou haih njaaux mbuo. 2 Ti^mo^tai 3 zaang 15 yiemc. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Weic zuqc Ti^mo^tai ninh duqv njoux mi'aqv. Naaiv Baulo gorngv taux haaix nyungc eix leiz? Njoux maaih buo hoc. Zinh ndaangc duqv njoux mi'aqv, se yie duqv njoux liuz aqv. Aengx maaih ih zanc, ih zanc yie duqv njoux, corc aengx maaih nqa'haav, se yie oix duqv njoux. 1 Yo^han 3 zaang 2 yiemc. Hnamv haic nyei gorx-youz aah! Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Ih zanc yie corc maiv gaengh hnangv Giduc, yie corc zorc maiv gaengh ziangx. Mv baac yie zungv duqv Tin-Hungh hnoi-hnoi zorc jienv, ceix jienv yie nyei maengc. Mienh muoz aac, yiem naaiv Bide oix caux mbuo siang-yungz jiex nyei mienh gorngv taux mbuo sienx nyei jauv oix zuqc hlo jienv faaux benx dauh domh mienh, maiv zeiz hnangv fu'jueiv hopv nyorx bueix jienv wuov coux, fai bueix jienv wuov hnaeng hnangv. Mbuo nyei maengc oix zuqc za'gengh hlo jienv faaux, haih yangh jauv yaac haih zoux gong lo haaix. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh yaac zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo nyei maengc za'gengh hlo jienv faaux. Hnangv naaic mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix se benx Tin-Hungh nyei za'eix oix zorc mbuo, bun mbuo benx domh mienh, bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou, yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en njiec taux yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic jangx jienv oc, dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh doic aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou camv, mbuo hoqc Ging-Sou camv, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en yaac haih njiec taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc ganh yaac haih maaih qaqv, weic zuqc mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic. Ih hnoi tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ging-Sou nyau oix zuqc hnamv mienh, maiv dungx douh weic ganh duqv longx. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc funx mienh gauh longx mbuo. Ging-Sou njaaux nyei mbuoqc zuiz, hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv, maiv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnamv. Hnamv mienh oix zuqc gengh hnamv, laanh caux laanh. Haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, mv baac zorngc ganh nyei gorx-youz, bun cing ninh zoux nyei se maaih zien. Ninh gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Hnamv nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux hnamv mienh nyei gorn, bun mbuo kouv ninh duqv ziangh jienv, mbuo cingx hiuv ninh hnamv mbuo. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。